son 40, sans gravier. Vos aviáu dit un jorn Mocadèu, un jorn Mistral, e bota, la balança èra gaire egala. Alòr vuei, se vos fai ren, sarà Mistral. Vaquí, coma i parlai i a gaire, a l'ocasion dau diluns de Pasca, de l'abadiá de Ferigolé, ailà, au mitan de la montanheta, me siáu ramentat d'un bèu tèxte de Mistral, vers la fin de Nèrta, monte lo mèstre evòca un autre luòc astrat de nòste relarg, pas autant conegut, pas autant a la granda, mai d'una granda beutat, i la capèla de Sant Gravier, cara au còr di Gresolhencs e di Tarasconencs. Aquela capèla, qu'es un di joièus de l'art roman provençau de la fin dau siècle 12en, se tròva au fin bot dis Aupilhas, ailà, au cochant, e Mistral nos fai lo despintatge pron sarrat de la decoracion de son portau. Aquò's lo bòsc de Sant Gravier, meravilhós, pur colombier d'aparicion arcangelica. Aquela santa basilica, bastida aquí sus lo rocàs, dins li lavans de li Baucàs, a l'an di lustres consacrada, que saludetz la benaurada. Dins lo frontau dau portalet, tè, ve-l'aquí, tot risolet, i a son istòria en gravadura. Ve, quand adutz la norritura au profèta Danièl, aqueu que l'ange pòrta per li peus es Abacuc. E un pauc pus luenh, la pichoneta basilica de Sant Gravier, pas luenh d'aquí, sembla, pecaire, se languir, per li crestians abandonada despuei d'annadas e mai d'annadas. Entre li toscas d'olivier, a sa façada, Sant Gravier, sota una arcada croseluda, la Santa Vièrge i saluda en disent Ave Maria. Lo serpatàs, envertolhat autorn de l'aubre de la sciéncia, i fai ligueta a l'innocéncia d'Adam e d'Èva. Pièi, pus ren, l'òme labora, indiferent. E s'avètz encara un pauc de paciéncia e de temps, i a un autre passatge de Nèrta que vos lo vòle porgir. Es aqueli 10 vèrs monte Mistral evòca li dos arcanges, d'un costat aqueu de Ferigolé, Sant Michèu, aqueu dis aparicions a Jana d'Arc, aqueu que terrassa lo dragon, de l'autre l'arcange Sant Gravier, aqueu de l'Anonciada que vai dire a Maria que sarà la maire de Jèsus. E coma lis arcanges son considerats per la Glèisa coma d'anges combatents, Mistral li vei, chascun sus sa montanha, brandissant si grandis espasas que venon formar coma un arc de proteccion au dessús de la plana malhanenca entre mar, Durença e Ròse. Bèu Sant Gravier, nòstis ancians l'establiguèron per gardian i pòrtas de la grand montanha que belugueja amont de Iganha. E Sant Michèu, qu'alin se vei, i confisèron nòsti vièlhs la gàrdia de la montanheta. Li doas espasas, lindas e netas, enarquilhadas vis-a-vis, cuerbon ansin tot lo país. Lo rapòrt de tot aquò 'mé lo corona, m'anatz dire? N'i a ges. A mens que, quand même, de proteccion n'avèm belèu un brigon besonh dins li temps que siam, non?